Шучинам мый Морко мландын, Морко поселок воктенше, Морко села деч тора огыл, руш родо ялеш. Тӱжем индеше кудло кокымшо ийыште, кумлымшо июньышто. Ачам туныктышо лийын, авам тыглай пашазе. Изинекак Морко кыдалаш кош шинчымашым погенам. Кызытсе марий поэтын Аркадий Букетовын Лариса ӱдырж дене параллельный 12 классыште палыме лийна. Пырля йолташ ӱдыр семын лийме. Таче нылле кок ий эртымеке уэш вашлийна. Поро шарналтышна Морко мландым, Морко кыдалаш школым, пырля тунемме йолташ-влакнам. Чаманен каласаш лиеш, шукышт нуно мемнан таче коклаште уже уке улыт. Тек имне верышт пошкудо лиеш. Тыгак шарналтышна Аркадий Букетовым. Молан манаш гын, тудо мемнан тунемме годымак уже тудо почеламут аршашым луктын ыле. Тудо жапыште «Висвис лолокем» маналтеш ыле. Мый тудо почеламутым книгажым моткоч йӧратен лудам ыле. Кызыт тудо мыйын пашаште мошто, туныктымо пӧлкаште. Мом каласыме шуэш? Поэт тунам ила, кунам тудым возымо почеламутшо калыкын шӱмышкӧ перна, кунам тудым калык лудын шога, и тудым возымо почеш марий шӱм аршашым, марийын сылнылык йылмыжым арален шога, кушкын толшо тукымлан туныктен шога. А мый кызыт уэш Аркадий Букетовын «Рвезе пагыт, чайник кае» почеламутшым лудам. Пыртак веле тыйым ужым, шоныдымын улмаш, шоныдымын уремеш. Да йомдарышым мый ушо ик татлан, товат йӧршеш. Тый улат улмаш тугае, пуйто шыгыр олмапу, шӱм-кыл шӱргӧ порсын гае. Воштын лекмыже ок шу. Кап-кылетше, кажне пале, тамлын-тамлын шупшалаш. Тидым тый ала от пале? Ой, кузе гын шижтараш! Рвезе пагыт, чаҥ йӱк гае, шӱм пеледыш кычалеш. Мужырлан ласка пеш сае, вашлиймешке кас вашеш. Тый улат улмаш тугае, пуйто шыгыр олмапу, шӱм-кыл шӱргӧ порсын гае. Вожшо лекмыже ок шу.